Da'n testyn o'r Efengil Nolig, penod 24 ac adnodau 46 a 47. Lyc 24, adnodau 46 a 47. Ac y fe ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd ac felly yr oedd rhaid i Grist dioddef, a chyfodi o feirw y trydydd dydd. A phrygethu ydi feirwch am y ddeiant pechodau, yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Mae'r darn sydd o'n blaenau, i ni yn darllen am ymddangosiad Crist i'r apostolion ar ôl ei groesoliad a'i atgyfodiad. I ni yn agosau at y cyfnod lle ni'n cofio am farwolaeth Crist ac yna ar ôl hynny, ar ôl Gwener y Groglith, fyddwn ni'n cofio am ei atgyfodiad. Ac i ni'n gallu gweld yr adnodau yma y digwyddiad wedi digwydd, i ni'n edrych nôl yn gweld pam. Beth yw pwysigrwydd y cyfnod yma? Beth yw pwysigrwydd yr oedfa? I ni'n mynd i cael nos Iau a yna bore Gwener ac yna yr oedfa ar y Sul. Pam bod yr oedfa yma mor bwysig? Ac yna'r benod yma, mae'r Iesu yn ymddangos ger bron yr apostolion ac yn dweud wrthyn beth yw'r pwysigrwydd y peth yma. Mae Lyc yn cyfeirio yn gyntaf yn y benod at neges yr angylion ac am neges. Nid yw efe yma, ond efe a gyfododd. Ac yna i ni'n darllen ymddangosiad o flaen y ddau ar y ffordd i'r maes. Ac yna ymddangosodd gen bron Pedr cyn ei weld gan yr apostolion. Ond i ni'n clywed am hanes yr ymddangosiad yr Iesu yn yr ystafell ble roedden nhw wedi ymgynnull, ac fe berodd hyn ryfeddod, sioc o weld yr Iesu yn ei plith. Nawr ni'n gwybod yr oedd rhai yn ymwybodol ac wedi weld e'n barod ac yn dal yr ryfeddod efallai oedd ei fod yn yr ystafell lle nad oedd yn y ystafell a ddim yn deall sut gyrhaeddodd yna heb iddyn nhw sylwi ac mae wedi dod fel chydig o ryfeddod iddyn nhw. Ac yna mae'r Iesu'n dangos iddynt ei hoelion yn ei ddwylo a'i draed a mae'n profi unwaith eto drwy fwyta darn o bysgodyn. Nid ysbryd oedd hwnna'n rhan o'r peth, oedd yr rhyfeddod o'r sioc yma, dangos mai pwy oedd mai fe oedd yr Iesu croeshoeliedig. Ond ni'n dod fan hyn i darn cyffroes iawn o'r ysgrythur. Darn holl bwysig pan ni'n darllen beth oedd pwrpas y cyfan. Mae yna tegu'r peth. Nid hap a damwain. I ni ddim yn cynnal oedfaon y Pasg. Dim ond achos mae e'n rhyw stori fach hanesyddol, mae e'n fyd-eang, ond dwi. Mae hanes Pasg yn fyd-eang. Llawer o bobl sydd yn honni fod yn rhyw fath o Gristnogaeth, pinau yn Gatholig neu'n Protestanaidd neu beth bynnag, mae'r groes yn rhan, maen nhw'n cario'r groes gyda nhw, maen nhw'n gwisgo croes. Ac yn yr adeiladau lle maen nhw'n addoli, mae yna groes yn does. A mae pobl yn edrych ar y peth fel hanes, falle sentimental, ac hanes bwysig, ond faint ohonyn nhw sydd wedi deall. Mae Crist fan hyn yn dweud pam i ni'n dathlu'r Pasg, pam i ni'n cofio'r Pasg, pam i fod e mor bwysig. Ac nid hap a damwain oedd y digwyddiadau yma, nid rhyw addasiad i hanes. Nid yn gorfod meddwl, wel, be ni'n mynd i wneud nawr? Nid felly oedd hi. Mae'r darn yma, mae Crist yn pwysleisio'r ffaith. Ac i ni gweld, trwy'r ysgrythur, mae'n amlwg yn diwedd. Sut na fedryd neu gweld hyn, falle mae'n pwysleisio'r ffaith fan hyn nawr yn y benawd gyntaf, sef dallineb dyn. Ond nid dyna sydd yn profi yr tywyllwch yma. Mae fel rhyw gwmwl mawr o angrediniaeth yn diwedd. Yn dod ar draws y byd i gyd. Lle nad ydyn nhw'n deall arwydd y cad y beth. Mae yna rhyw fath o ofergoeliaeth efallai. Mae yna rhyw fath o elfen sentimental. Mae yna rhyw fath o rhywbeth i ddarchafu dyn bron iawn yn edrych ar yr arglwydd Iesu Grist fel esiampl wych o rywun oedd yn fodlon marw. Ac efallai nid yna oedd y bwriad, ond am ffordd y bydd e farw. A falle bod yna rhyw wersi felly. Mae yna 100,000 o ffyrdd anghywir mae pobl yn edrych, ond mae'n glir fan hyn. Felly hoffwn ni'n edrych yn gyntaf at ddallineb dyn, yna'n ail at y neges.
Neges bwysig y cyfnod yma, ac yna y gorchymyn ar y diwedd. Wel, yn gyntaf y darllined yma. Yr adnod cyn y testun, yr nodau cyn, adnod 44 a 45, darllenaf fe mewn eiliad bach, yn dangos i ni'r broblem, yn ddigon clir. Mae'r broblem oedd gan y sawl ymddangosodd iddynt, ac y broblem a wyneba pob un. Fe nad Iesu ymddangos gyda'r bron y bobl yma, a doedden nhw ddim yn deall. Ac mae hwnna'n broblem i ni gyd yn ei wynebu heddi. Sym os faint o ddealltwriaeth sydd ni, sym os faint o gefndir sydd ni, does dim dealltwriaeth. Mae'n amhosib fod ganddoch chi unrhyw ddeall o'r gwir efengyl. Mae'n gwbl amhosib. A fydd yn dweud fan hyn, yn naturiol, ni fyddwn ni'n gallu deall yr efengyl. Yn sicr, nid oedd yn dweud nad oes gan bobl ddealltwriaeth o gwbl. Nawr, dydyn ni ddim yn dweud, petai'r capel yn llawn yma, prynhawn yma, a petai yna lot o bobl, a bobl sydd yn capelwyr a bobl sydd ddim yn capelwyr. A myddwn ni'n gallu dweud hyn, does dim dealltwriaeth ganddoch chi o'r efengyl, ond dydyn ni ddim yn dweud, dydych chi ddim yn deall unrhyw beth. Hynny yw, fe fydd pobl yn gallu deall hanesion a geir yn y Beibl. Efallai fydden nhw'n gallu gosod y digwyddiadau yn ôl i trefn cronolegol. Yn sicr, i ni'n gweld hynny'n dydyn ni. Enwedig os oes yna blant sydd wedi magu ar aelwyd Gristnogol i raddau ac yn mynd i'r ysgol Sul. Ac o'n i'n ofnadw am gofio ffeithiau. Dwi ddim yn gallu cofio ffeithiau yn hawdd iawn. Mae rhaid fi fynd nôl a chwilio a darllen i fyny. Ond mae yna rai, a maen nhw wedi cael ei bendithio gyda ymenydd sy'n gallu cofio pethau ar un tro, maen nhw'n darllen e, maen nhw'n ei gofio fe. Ac o'ch chi'n gweld wrth cael eich magu trwy'r ysgol Sul. Oedd yna rai yn wych yn gallu cofio pwy oedd mab Brenin pa bynnag gyfnod oedd e. Ac o'n nhw'n gallu dweud ac o'n nhw'n edrych mor ysbrydol. I fi fel plentyn, fi'n cofio. Ac pan oedd yr athro neu'r athrawes ysgol Sul yn gofyn cwestiwn, o'n i wastad yn teimlo dan yn anadl, ma nhw off to, ma nhw'n gwybod popeth. Ac o'n i ddim yn gallu ateb unrhyw un o'r gweld, o'n i ddim yn gwybod yr ateb. Ac pawb yn disgwyl, mab y gweinidog ddim yn gwybod yr ateb. Ac o'n i jyst ddim yn gallu cofio, o'n i'n gwybod bod fi wedi clywed yr hanes, o'n i ddim yn gallu cofio. O'n i'n sicr yn cofio enwau, ond o'n nhw'n gwybod yr atebion i bob un cwestiwn. Falle bod yn adlewyrchiad o safon y gwersi ysgol Sul efallai. Dwi ddim yn gwybod, heb fod yn orfeirniadol. Mae yna le i wybod am y brenhinoedd. Mae yna le i wybod am enw'r cenhedloedd. Mae yna le i wybod am trefn cronolegol. Ond dyma'r tristwch wrth dyfu fyny gweld llawer o'r rhain yn parhau ateb cwestiynau ac mewn astudiaethau Beiblaidd nawr, roedden nhw'n gallu ateb cwestiynau, roedden nhw'n wych yn ateb cwestiynau, roedden nhw'n nawr yn gallu dod sôn am rhai a thrawieithau hyd yn oed ac yn gallu ateb y cwestiynau. Ac eto i gyd, mae yna lawer ohonyn nhw ddim yn rhywle yn agos i'r gwir efengyl bellach. Faint o'n oedd wedi deall unrhyw beth? A dyma'r broblem. Mae yna lefel o ddealltwriaeth gan rhai pobl. Efallai rhai crefyddol, maen nhw'n deall agweddau o seremoniau. Neu pam fod yna rhyw foesau arbennig yn cael ei cadw ac yn y blaen. Ond yr hyn sydd yn wir, pa bynnag mor grefyddol ydyn nhw, mae'r ysgrythyr yn ddigon clir am hyn, fydd nhw ddim yn deall yr efengyl. Ond falle byddwn nhw'n deall yr elfen grefyddol ac hanesyddol o'r Beibl. Ond dwi'n ddim yn ddigon, nag yw. Mae'n dweud pam, achos does dim deall llawn gan bobl o le Iesu Grist yn yr holl y ddarlun, yn yr holl Hen Testament, yn yr holl efengyl. Adnod 44 a 45. Ac fe ddywedodd wrthyn, dyma'r geiriau ddywedais i wrthych, pan oeddwn eto gyda chwi, bod yn rhaid cyflawni pob peth a sgrifennwyd yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau amdana fi. A wedyn, 45, yna, yr agorodd e fe ei deall hwynt, fel y deallant yr ysgrythurau. Ond nid dyna'r broblem. Doedd bobl ddim yn deall. Yr rhain oedd wedi bod gyda'r Iesu,
Roedd yna rhyw ddiffyg yna o ddealltwriaeth ac i chi gallu gweld yn y blynyddoedd cynt, doedd pobl ddim yn deall. A be mae'n dweud wrthyn ni fan hyn, yw mae gwraeth ar aelwyd Gristnogol, a falle bod gennych chi rhywfaint o ddealltwriaeth o'r Beibl, falle bod chi wedi dysgu'r adnodau, a ni ddim yn dweud bod hwnna i le, mae yn mor werthfawr, ond dyma'r peryg. Mae yna bwyso ar y dealltwriaeth hynny. Fe fydd yna bwyso ar y dealltwriaeth o'r adnodau. Falle bod rhai gyda cof lot gwell na bydd oedd gen i, a maen nhw'n cofio'r holl adnodau. Nawr, mae hwnna ni'n gweddio, mynd i fod yn fendith am hyn 20 mlynedd o falle, hanner canrif. Ond beth ni'n gwybod ar y funud, dyw e ddim yn peri bod nhw wedi hachub. Does dim dealltwriaeth ar y fengil ganddyn nhw nawr. Nawr, ni'n gweddio y bydd y gair yn dod nôl iddyn nhw'n hen amser, felly dwi ddim yn wastraff amser, ond hyn sy'n rhaid chi sylweddoli, nid yw'r tipyn dealltwriaeth o'r Beibl sydd ganddo chi yn ddigonol. Gall rhai egluro'r athrawiaethau a dadle hyd yn oed. Dwi wedi clywed hwnna, fi wedi bod yn ei plith nhw. Yn cofio, rhaid bod yn ofalus fan hyn, ond mewn gwersi addysg grefyddol, dwi wedi cael dros y blynyddoedd yn y coleg, gwersi darlithoedd ar ddiwynyddiaeth, a dim dealltwriaeth. A hwnna falle yw un o'r tragedies mwyaf. Oedd na rai yn dysgu Hebraeg a Groeg. A chredwch chi ddim, nes i chydig o Hebraeg a Groeg. A llai dweud hyn, oeddech chi, dim ond llwyddo, dim ond just i basio digon. O'n i'n ffeindio fe'n anodd. Dwi ddim yn ieithydd, gweithio'n galed iawn. Ond o'r rhain yn gallu darllen y cyfieithu'r Beibl, y cyfieithu fe'n anghywir, mewn sawl man, tybio ni, ond o'n nhw'n gallu dweud, o'n nhw'n arbenigwyr ar y Hebraeg, ar Groeg, ac yn wych, o'n nhw'n llawer mwy clyfar na gallwn ni meddwl, beth o'n ni'n eistedd lawr am 10 mlynedd ar un pwnc, bydden nhw dal tipyn gwella fi, llawer gwella fi, ond oedd gan nhw'r fath dealltwriaeth, byddech chi'n eistedd lawr a siarad am ddigwyddiadau'r Hen Testament, ac oedd nhw'n gwybod yr hanesion gymaint gwell na fyddwn ni byth wedi gallu. Ac oedd rhaid fi weithio'n galed i gofio ar gyfer yr arholiad, achos oedd rhaid i fi gweithio am oriau, mwyn gallu cofio, achos oedd nghof fi ddim y gorau. Beth yw'r tristwch? Petai ni'n cael prawf allan o 10 ar ei dealltwriaeth nhw o gronoleg, o'r iaith, o'r Hebraeg, o'r gwreiddiol, mi fydden nhw'n cael 10 allan o 10, a fydden ni pryn yn crafu 1 neu 2. Ond allan o ddweud hyn oeddech chi, o'n i'n pwyso'r Grist i fynd i'r nefoedd. A dwi ddim yn gwybod gyda rhai oedden nhw'n deall hynny. A dyna'r tragedi. Allech chi cael pobl sydd wedi trwytho, sydd wedi byw trwy blynyddoedd o addysg a wedi darllen ac yn gwybod y cyfan, a mae'r Beibl yn werthfawr iddyn nhw, mae yn werthfawr, mae yn bwysig, dyna yw ei gyrfa nhw, dyna ei gwaith, a rhai nhw'n pregethu ar y sil, ac yn mynd o sil i sil yn pregethu, a maen nhw'n gwybod i Beibl cyn bellaf maen nhw'n meddwl, ac eto i gyd, dyn nhw ddim yn deall beth yw arwyddocad Crist a'i farwolaeth, dyn nhw ddim yn ei deall. Maen nhw'n meddwl bod yn esiampl, maen nhw'n meddwl bod yn ardderchog, maen nhw'n dweud caria Duw, mae Iesu Grist wedi marw ar y groes, a mae wedi wneud ac roedd y marw fel Merthyr, a dros gariad, dros bobl, a maen nhw'n cael hwnna gyd yn iawn, a maen nhw'n meddwl bod hwnna'n hyfryd, ond dyn nhw ddim yn deall pam bu Iesu Grist farw. Ac ar sail hynny, maen nhw'n golledig, dyn nhw ddim yn Gristnogion. Allech chi ddychmygu, fydden nhw'n dweud, pa hawl sydd gyda chi ddweud y fath beth? A fydden nhw eisiau mynd â chi i'r llys, a bydden nhw'n cyhyddo chi o bob math o bethau. Pethau chi'n cyhyddo nhw o hynny, a dyn nhw ddim wedi ddeall e. Dyn nhw ddim wedi ddeall e. Hyn o ddysgu ni yng ngair Duw. Gall rhain fod yn ddall i'r materion pwysicaf oll. Rhaid i Dduw trwy'r ysbryd glân o leio ei calonau, i oleio ei meddyliau, i oleio ei dealltwriaeth. Rhaid. Mae'n gorfod bod yn wyrth. Dyna beth ni'n deall.
Nid bod gennych chi gof gwych, nid bod chi'n dda gyda ieithoedd, nid bod chi'n dda gyda'r Hebraeg a'r Groeg, nid bod chi'n dda gyda'r Hen Testament a'r hanesion a hanes un cenedl mynd fan hyn a brwydro a brenhinoedd. Nid bod chi'n dda, mae yna le i ddysgu hwnna i gyd. Ond nid yna'r efengyl. Rhaid i Dduw trwy'r Ysbryd Glân agor eich deall fel y gallwch chi ddeall yr ysgrythur yn ei gyfanrwydd. Y deall yr hyn oedd prif neges y proffwydi. Mae'n dweud hyn ac fe ddwedodd hyn. Dyma'r geiriau ddwedais i wrthych pan oeddwn eto gyda chi bod yn rhaid cyflawni pob peth a sgrifennwyd yng nghyfraith Moses, proffwydi a'r salmau amdana fi. Mae'n ddigon clir, ydy wedi mae'n anodd. Be mae'n dweud yw, mae rhaid i chi ddeall fy lle i, Iesu Grist, mab Duw, y Meseia, a'i roed hwnna yng nghyd-destun be dwedodd Moses, be dwedodd y proffwydi, a be dwedodd y salmau. Y tri prif rhan o'r Hen Testament. Dyna oedd yr Iesu'n dweud. Nawr, dwi wedi dod i ddangos i chi bod y pethau yma'n bwysig. Bod yn rhaid i'r rheini cael ei cyflawni, ac i ni'n gwybod, fi gafon nhw i cyflawni. Ac ei cyflawni yn llwyr yn Iesu Grist. Nawr, mi'n siŵr, mi fydde wedi cyfeirio ac yn cyfeirio at rhai egweddau, ni'n gwybod am hyn, Psalm 22, yr adnod gyntaf gan bod e wedi cyfeirio yn yr adnod blaenorol i'r salmau. Psalm 22, adnod 1. Fy niw, paham am gwrthodais, paham yr ydwyd mor bell oddi wrth fy iachawdwriaeth a geiriau fy llefain. Mi fydde wedi dweud, yr oedd y salmydd wedi sôn am y geiriau fydde ni'n dweud ar y groes. Rhaid oedd i fi ddioddef, fy niw, paham am gwrthodais. Rhaid oedd i fi ddioddef, Duw yn troi gefn arno fi. Ond dyma i chi cyflawniad y salmau. Ac yna Eseia, proffwydi. Eseia 53, adnod 3-5. Dirmygedig yw, mae'n cyfeiriad i ddioddef fe. Yr oedd yr Iesu'n dweud, rhaid, oedd e nawr wedi marw ac wedi atgyfodi ac wedi ymddangos gyda'r apostolion. Ac yn trio cael nhw i ddeall yn llawn. Wrth gwrs oedd na ddealltwriaeth ganddyn nhw cyn, ond nawr y gorfod dod i ddeall yn llawn. Rhaid oedd i fi ddioddef. Rhaid oedd i fi farw. Rhaid oedd e fe ddigwydd achos mae Moses wedi cyfeirio at y peth. Mae'r salmyd wedi cyfeirio at y peth. Mae Eseia a'r proffwydi wedi cyfeirio at y peth. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio'n hwyneb oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Oedd hwn newydd ddigwydd iddo fe. Roedd yr Iesu newydd farw ar y groes. Ac oedd yn cyfeirio at Eseia yn dweud yn union beth fi oedd e trwyddo. Diau e fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddigein doluriau eto ni a'i cyfrifiason ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond e fe archollwyd am ein cymweddau ni, e fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Oedd hwnna newydd ddigwydd. I ddweud y gwir, tybio ni, falle bod y cleisiau yr oedd yr olion dal yno. Ac oedd y rhaid oedd ei hyn ddigwydd. Rhaid oedd iddo ddigwydd. Ond ydw yn gyffroes meddwl. Gall un fod yn gyfarwydd ar adnodau yma, yr Hen Testament, ond yna mae'r Ysbryd Glân yn dod ac yn goleuo'i meddyliau ac nawr yn dod i weld am y tro cyntaf arwydd o cad y geiriau a lle Iesu Grist a'i bwrpasau. Falle'n gwybod yr holl hanes, ond yna'n deall, ai am fy meia i, dioddefodd Iesu Grist. Ai oherwydd fy mhechod i. Falle gynt yr oedd yn rhywbeth cyffredinol iawn, ond nawr o'r diwedd, o ganlyniad i waith yr Ysbryd Glân, yn agor llygaid yr enaid, i weld ei bechod ac yna i weld Crist. 1 Corinthiau 2:14, eithir dyn aniannol, nid yw yn derbyn y pethau sydd o ysbryd Duw, cynnwys ffolineb ydynt ganddo ef, ac nis gall ei gwybod, o blegyd yn ysbrydol y berni'r hwynt. Ond nid yw'n mor wir? Stym os, mae hwnna'n wir am y crefyddol hefyd. Y dyn aniannol, hynny yw, pob un ohonom ni, be mae'n dweud oedd ni crefyddol a'i pheidio, nis gall ei gwybod. Dwi ddim yn bosib
i bobl i wybod. Yr unig gwahaniaeth yw bod nhw'n grefyddol a falle'n grisnogol ac yn hoffi'r pethau ac yn hoffi'r capel ac yn hoffi'r emynau a falle bod llais nes nhw. Felly maen nhw'n canu alto neu soprano neu tenor neu bas a maen nhw'n hoffi'r pethau a dyna lle maen nhw'n teimlo gyffyrddus. I lawer bellach, dyn nhw ddim yn hoffi crefydd, maen nhw'n hoffi'r byd a'r chwant a'r anfoesoldeb a'r pob math o bethau. Ac i bobl eraill, maen nhw'n hoffi trais a chreulondeb ac ymladd. Ond mae'r byd, maen nhw gyd yn yr un cwch, ond mae'n dibynnu beth yw eu diddordebau nhw. Ond beth ni'n gwybod am bob un ohonyn nhw yw, maen nhw'n ysbrydol ddall. Dydyn nhw ddim yn deall. Ond mae'n dod yn fwy amlwg, yn fwy poenus efallai, ymhlith y crefyddol allwch chi ddweud. I fod mor agos. I fod mor agos ac eto heb ddeall. Mae pobl crefyddol yn dyn nhw, mae'n anodd. Anodd i'w cyrraedd nhw. Llawn balchder, llawn hyder yn ei crefydd efallai. Yr hyn i ni'n gwybod, beth bynnag ein gwybodaeth os bod llawer neu chydig neu dim o gwbl, yr un yw ein broblem. Rhaid i ddiw weithio. Rhaid iddo fe gyffwrdd ar enaid, rhaid iddo fe bywhau'r enaid, rhaid iddo fe agor y llygad. Dyw e ddim yn bosib heb ymyrraeth o ddiw. Ni fydd enaid yn teimlo'r angen hyd yn oed. Heb i'r arglwydd atgelu hyn i chi. Ac ni'n gwybod ei fod yn bosib i un ddod i oedfa, dyma beth sydd yn neud e mor gyffroes, bod yn bosib i un ddod i oedfa heb unrhyw ddealltwriaeth o safle Crist yn yr holl beth a pwysigrwydd Crist i fi. I'r unigolyn, mae pa mor hanfodol a chanolog yw Crist i achawdwriaeth. Ond yna cyn diwedd oedfa, y gall yr ysbryd glân ddangos hyn i chi. Gall ei agor eich llygad i weld eich angen am Grist yn ystod yr oedfa, ond ydyn ni'n credu hynny. I ni'n gallu credu, mae'n gallu digwydd dros gyfnod, ond ni hefyd yn credu. Fe all rhywun wrando ar y we, fe all rhywun dod i'r oedfa, fe all e ddigwydd yn ystod oedfa. Wrth gwrs, mae'n gallu digwydd dros gyfnodau, misoedd, blynyddoedd hyd yn oed, ond mae'n gallu digwydd mewn oedfa. Fe all rhywun ddod, fe all un fod yno ni plith nhw cyn ar ôl atgyfodiad yr Iesu. Fe all yr Iesu wedi bod na, pobl yn gwybod am ei hanes e, clywed am ei honiadau fe, clywed y disgyblion yn dweud mae hwn oedd y Meseia, ac falle bod nhw'n deall y rhai cyfeiriadau, ond yna, mae yna rhywbeth yn digwydd. Be sy'n digwydd? Mae'r ysbryd glân yn dod. Felly os oes yna rhywun sy'n gwrando sydd yn grefyddol ac yn frwdfrydig yn ei crefydd nhw ac yn mynd allan i wahodd pobl ac yn helpu pobl, i ni'n ei weld ni wedi gweld gymaint a mae'n ddryswch yn diwedd, i ni'n meddwl faint o ddealltwriaeth o'r efengyl sy'n gan rhain. Maen nhw mor frwdfrydig, maen nhw allan yna, maen nhw'n helpu'r tlawd, maen nhw ar y stryd hyd yn oed, a maen nhw'n edrych mor weithgar, a maen nhw'n llawn y pethau, maen nhw'n sôn am Grist a'i gariad e, ond dwi ddim yn gwybod faint o ddealltwriaeth o rheidrwydd marwolaeth Crist sydd yna. A dyma beth sy'n rhaid i ni ddeall, dyma oedd bwrdwn Crist fan hyn, pan dath e'n ei plithw, dweud oedd yr rhaid oedd i hyn fod. Nawr, ydyn ni'n deall hyn? Wel, gydewch ni symud ymlaen, y neges, beth yw'r neges te? Am neges oedd gan Crist, Adnod 46, fe ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd. Ac mae'n cyfeirio trwy'r amser, pwysigrwydd yr Hen Testament. Fe ddwedodd Moses, fe ddwedodd y proffwydi, fe ddwedodd y salmydd. Ac fe ddwedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly roedd rhaid i Grist ddioddef, a chyfodi o feirw trydydd. Rhaid. Rhaid oedd i Grist farw, rhaid oedd iddo fe ddioddef, a rhaid oedd iddo fe atgyfodi'r trydydd dydd. Heb rhaid, dyna pam mae mor bwysig. Dyna pam fod hyn yn hanfodol, dyna pam i ni'n cofio'r Pasg, dyna pam i ni'n cofio Gwener y Groglith, am ddiwrnod. Am ddiwrnod bwysig i ni gofio. Mae'n gyfle arall yn dweud bregethu yr efengyl, ond mae'n mor bwysig. Mae'n ddiwrnod i ni cofio yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei gosbi am ein pechodau ni. Ac yna y trydydd dydd am yr fuddugoliaeth dros y bedd a Satan a phechod a giffer mae wedi concro y cyfan a mae wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus. Mae hwn yn reidrwydd. Dyna pam ni'n edrych ymlaen ar gyfer yr oedfa nos Iau a Dydd Gwener ac yn ar Sul. Mae'n mor bwysig. Rhaid oedd i'r pethau yma ddigwydd. Rhaid i ddioddef, i Grist ddioddef,
Nawr nid yw Cris yn edrych yn ôl ar ei farwolaeth, o ddim yn siarad gyda'r haen yn yr ystafell ac yn edrych nôl ar ei farwolaeth a'i groeshoeliad gyda chwerwder. Does dim byd o'r fath. Dwi ddim yn chwerw fod pobl wedi troi arno fe ac wedi groeshoelio fe. Dwi ddim yn ei weld fel digwyddiadau oedd wedi digwydd fel camgymeriad neu fethiant ar ei ran Doedd dim cwilydd ganddo fe'n dod i'w plith nhw a meddwl, ges i fe lladd, ond dwi wedi dod nôl y fyw nawr. Na, dath i farw, dyna beth oedd e'n dweud. Nid oedd yn syndod iddo ddiweddu i fywyd ar y groes. Nid rhywbeth i laru amdano yn yr ystyr honno am ei farwolaeth ar y groes. Yr oedd am iddyn nhw sylweddoli mai rheidrwydd oedd ei farwolaeth, ei ddioddefaint, ei groeshoeliad. Yr oedd am nhw cael rhyw fath o ymwybyddiaeth. Rhaid oedd ei Gris ddioddef, mwyn nhw. Mwyn ni, rhaid. Doedd dim ffordd arall. Mae rhaid oedd iddo farw i'r pwrpas yma dath ganwyd yr Iesu mwyn iddo garlamu'r holl ffordd i Fryn Calfaria lle croeshoeliwyd ef. Dyna pam mae'n carolau ni. Ond diw nhw, mae gymaint o garolau ni'n canu yma yn y Gymraeg yn sôn am yr enedigedd, ond dwi ddim yn cymryd hir cyn mwyn ni'n diweddu lan ar y groes. I ni'n cofio'r genedigedd o'n ni'n diweddu ar y groes. Rhaid, dyma pam y dath Dyma oedd y cynllun cyn llunio'r byd. Dyna gyhoeddodd y proffwydi a byddai yn ei wneud. Dyna dywedwyd yn Genesis, reit ar dechrau Genesis, a byddai Iesu Grist yn dod ac yn cael ei frifo ei ladd wrth orchlygu Satan. A pwysleisodd mae'r neges oedd rhaid marw. Ac y byddai'n profi ei fuddigoliaeth dros Satan, dros y bedd, dros bechod wrth atgyfodu'r trydydd dydd. A dyna ddigwyddodd. Dyna oedd mor bwysig. Yng nghanol y siom, y disgyblion a'r cyfeillion, yr rhai oedd yn dilyn yr Iesu, y siom oedd ganddyn nhw. Ond nawr i'r Iesu bwysleisio iddyn nhw, dyma oedd y pwrpas o'r cychwyn. A'r pwrpas oedd i chi. Mae hwn i gyd mwyn chi, mwyn i chi cael dod i'r nefoedd. Doedd dim ffordd arall i chi cael dod i'r nefoedd. Dyma yw'r canolbwynt, dyma yw'r neges. Ond i ddeall hyn, dyma'r peth arall sy'n rhaid pwysleisio yno yn yr ystafell, gallech chi fod wedi cael yr Iesu yno, yn egluro iddyn nhw beth oedd wedi digwydd, pam buodd e dod, yn esbonio iddyn nhw Moses, a'r proffwydi, a'r salmau, ac yn dweud wrth nhw, chi'n gallu gweld sut mae'r geiriau yma'n cyfeirio at y fi, a beth sydd wedi digwydd i fi yn ystod fy mywyd i, ac yna ar Galfaria, ac yna ar y groes, a'r holl proffwydolaethau sydd wedi cael eu cyflawni, ac yna ar y trydydd dydd i fi atgyfodi, a mae'r cyfan wedi cael ei cyflawni, a hyd yn oed gyda'r Iesu yno, mae'n bosib ond diwedd fydd yna rhai wedi gadael yr ystafell heb ddeall. Bydd wedi bod yn bosib. Pam? Achos gallwch chi ddim cael pregethwr gwell na'r Iesu. Gallwch chi ddim wedi cael rhywun fydd yn egluro fe'n well na'r Iesu. Fyddwch chi ddim wedi gallu cael neb fydd wedi gallu cyfeirio at Moses a pob cyfeiriad oedd Moses yn ei roed, a'i roed yng ngoleuni beth oedd yr Iesu wedi gyflawni yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, a bydde neb gwell na'r Iesu. Y proffwydi na'r salmau. Iesu bydd wedi egluro fe, a hyd yn oed felly, mae'n bosib ond diw e. Os na diw'r Iesu, os na diw'r ysbryd glân a'r waith ar yr enaid, fydden nhw ddim yn deall. Ni'n clywed pethau tebyg, gallech chi ddweud, ar gyfnodau diwygiadau. Pobl oedd yn byw yn ystod y cyfnod diwygiadau. Dwi wedi clywed yr hanesion wedi cael ei ailadrodd i fi, lle oedd yna rai yn y cyfnod y diwygiadau yn gallu rhoi adroddiad manwl hyfryd bron iawn ysbrydol o'r presenoldeb, o'r diwygiad, o'r pobl oedd yn dod i gredu, o'r dagrau, o'r edifeirwch, o'r pob peth a'r cannoedd yn dod dros gyfnod o fisoedd, ac yna ar ddiwedd y disgrifiad yn dweud, ond wrth gwrs, nath e ddim cyffwrdd fi. Nath e heibio fi. Brofes i ddim byd. Pam ni? Byddwch chi'n meddwl dwi'n yn bosib? Chi wedi gweld person yn dod o dywyllwch i oleuni, chi wedi gweld person yn dod o farwolaeth i fywyd, chi wedi gweld cannoedd o bobl yn dod o farwolaeth i fywyd, chi wedi gweld cymdeithas yn gwella
cymaint, pobl yn cael eu trawsnewid, sancteiddrwydd o'ch cwmpas chi, presenoldeb yr arglwydd, ac i chi dal heb ddeall. Ond dyw e ddim yn mater o ddeall academaidd nag yw e. Beth yw e? Yw Duw trwy'r ysbryd glân yn agor llygaid yr henaid. A dyma beth sy'n rhaid fod. Does dim ffordd arall. Rhaid i ni ddeall, a mae rhaid i'r ysbryd glân agor llygaid yr henaid i ni weld i'r Iesu ddod ac iddo agor y ffordd i'r nefoedd i fi. Ac mae dyma oedd yr unig ffordd. Rhaid oedd i Dduw ddelio a phechod gan ei fod yn gyfiawn. A Iesu Grist oedd yr unig un oedd yn abl i ddelio a fy mhechod i. A dim ond Crist oedd yn gallu bodloni gofynion y perffaith y tad ar fy rhannu. Dim ond Crist oedd yn gallu wneud e. Ac felly, fel un a dawodd a gadwodd y gyfraith yn ein lle ni, ac fel un a aeth fel oen i'r lladdfa yn fy lle fi, ac yno ar y groes fe dalodd Iesu Grist y pris am fy nyled i fy rhyddhau i. Dyna beth oedd pwrpas hwn. Ie, mae'n gyffredinol i'w blant i gyd, ond dyma beth mae'r ysbryd glân yn gwneud. Mae'n dangos i chi rheidrwydd Crist yn cymryd y gosb yn fy lle fi. Iddo fe cael ei gosbi, ac ni gadwodd Duw y tad ei law yn ôl wrth gosbi ei fab. Ac i Dduw y Dad dywall arno fe yr holl ddigofaint am bob un o'n pechodau ni. Mae'n anodd, pan ni'n meddwl am pechodau holl blantau, mae'n anferth o beth. Ond os ni'n meddwl am fy mhechodau i, mae'n ormod i ni, ond dyle fe fod yn ormod i ni. Pan ni'n meddwl pechodau heddi, pechodau ddoi, pechodau'r wythnos diwetha, y mis diwetha, y flwyddyn diwetha, y ddegawd diwetha, pa bynnag mor hir ni wedi byw, a pan ni'n meddwl hyd yn oed ers dod yn Gristnogion am yr holl bechodau, a ni'n meddwl am y mynydd o bechodau, ac ni'n meddwl, bu Crist farw ar y groes, a gafodd ei gosbi am bob un. Pan mae pobl yn cael ei dedfrydu yn y llys, ac efallai bod nhw wedi gwneud sawl trosedd. Ambell waith chi'n clywed, mae 10 mlynedd ar ben 10 mlynedd, neu 15 mlynedd ar ben 15 mlynedd ar ben 15 mlynedd, a mae yna bentwr o flynyddoedd. Mae yna cael ei cosb am bob un ohonyn nhw. Dychmygwch na am ein pechodau ni, ond mae'r Iesu'n cael ei gosbi am bob un o'n pechodau ni. Am ddioddef wynebodd Crist yn ein lle. Ar groes oedd yr unig datrystiad i'r broblem fwyaf oll. Dyma oedd y ffordd galluogwyd Duw fod yn gyfiawn. Dyma oedd yr unig ffordd. Dyma beth oedd Crist yn dweud. Rhaid oedd i Grist farw achos fod Duw yn gyfiawn. Dyma oedd yr ffordd galluogwyd Duw fod yn gyfiawn. Mwyn i Dduw fod yn gyfiawn, rhaid oedd cosbi ei fab. Ond hefyd sylwch yn, ac i fod yr un a gyfiawn hawdd. Mae'r Duw y Tad, mae Duw y Mab a Duw yr ysbryd glân, mae'r drindod wrthi, ac maen nhw'n gyfiawn, ac maen nhw yn gyfiawn yn yr hyn maen nhw wedi wneud, ac yn lladd yr Iesu, ac yn ei gosbi fe, ac yn tywall y digofaint arno fe. Mae'r Tad yn gyfiawn, ond mae hefyd yn cyfiawn trwy hyn, yn ein cyfiawnhau ni. Dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw, Rhufeiniau 3:26, i ddangos ei gyfiawnder ef y pryd hwn, fel y byddai fe yn gyfiawn, ac yn cyfiawnhau y neb sydd o ffydd Iesu. Mae'n anhygoel, mae'n gyfiawn ac yn cyfiawnhau, ac mae'r cyfan yn uno gyda'i gilydd. Mae'n ei wneud yn bosib, a dyma'r unig ffordd, y groes yw ffynhonnell holl obaith dyn a'r pechadur. Gai ofyn hyn, os ydych chi ar o'r diwedd wedi gweld eich angen, yna eich unig obaith yw Iesu Grist a'i groes. Nid dod i'r capel. Ni eisiau chi dod i'r capel, a fe fyddwch chi yn dod i'r capel. Ond nid dod i'r capel sydd yn mynd i achub. Ond mae rhaid chi ddod at y groes, achos dyma yw'r canolbwynt, dyma yw'r lle deliodd Crist, dyma'r holl bwrpas. A rhaid i chi ddeall i arwydd y cadau cyn belled a bod chi yn y cwestiwn. Wel, i orffen, mae'n orchymyn hefyd. Ac efe ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly yr oedd rhaid i Grist ddioddef, a chyfodi o feirw y trydydd dydd, a phregethiad i feirwch am y ddeian pechodau, yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Nawr, dywedodd Iesu Grist y cyfan i'r rhai oedd o'i flaenau, ac fe nath y cyfan, ac fe eglurodd e'r cyfan, mae wedi dangos, mae wedi osod ei gyd o'i blaen nhw.
A bydd yn gosod iddynt beth oedd ei bwrpas yn dod, a hyn oedd ei ddioddef. A dywedodd wrthynt, pam roedd rhaid iddo ddioddef? Mae dyma dywedwyd o'r cychwyn, a thrwy gydol yr ysgrythur y byddai yn ei wneud a pham. Mae hyd yn oed cynllun Duw i'n i achub dyn o'i bechod, ac felly dywedodd wrthynt yr hyn roedd rhaid iddynt hwy wneud. Nawr mae'n mynd cam ymhellach. Mae'n dweud, ewch a gyhoeddi be dwi wedi dweud wrthych chi. Pregethwch hwn, pregethwch y newyddion yma, pregethwch y neges yma. Yr hyn a ddath yr Iesu i wneud dros bechaduriaid. Pregethwch yn enw'r Iesu, am yr Iesu, am ei berson, am ei waith, am ei fywyd, am ei farwolaeth, am ei atgyfodiad. A pregethwch bod hwn mor bwysig i chi fel unigolyn, a fod rhaid i hyn oll fod mwyn bodloni'r tad. Ond cyhoeddwch, dwedwch hwn, bod rhaid i bechaduriaid edifarhau a chredu yn yr Iesu. Dyna beth sy'n rhaid i chi wneud. Ewch a dwedwch wrth bobl, gorchmynwch pobl i edifarhau. Ond nid yw'n cymryd rhyw fath o naws wahanol efallai, neu falle bod ni yn bron iawn wedi dod yn yr oes yma, ni'n teimlo fel ymddiheirio i bobl, ni eisiau gwneud y neges chydig bach yn fwy ddeniadol, yn fwy cysurus i bobl, nad yn eisiau dychryn neb, ac i ni'n dweud wrthyn nhw, wel, os ych chi'n gweld bod yna werth, dewch, falle mae yna rhyw berswad felly, ond nid felly, ffregethu edifeirwch am y ddeian pechodau yn ei enw ef. Rhaid i chi edifarhau. Dyna oedd y neges yr oedd yn rhaid eich chyhoeddi. Pam oedd rhaid nhw edifarhau gan ei bod nhw'n bechaduriaid? Sut maen nhw'n mynd i cael maddeuant pechodau gan i'r Iesu farw drostynt? Dyna'r neges. Acta 17 adnod 30, a Duw wedi esgeuluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr on yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man edifarhau. Ond nid yna yw ein dyletswydd. Yw orchymyn pobl i edifarhau. Efallai bod yna rai yn gwrando nawr hyd yn oed yn fyw yn ystod yr oedfa, neu efallai diwedd yr wythnos neu rhywbryd to, efallai bod nhw'n gwrando, ond allan ni ddweud hyn, mae Duw yn eich gorchymyn chi edifarhau. Mae'n orchymyn i chi gredu yn yr Iesu. Ac sylwch o, nid yr edifeirwch sydd yn mynd i'ch achub chi, nid dagrau edifeirwch sydd yn mynd i olchi ymaith eich pechod, ond gwaed Crist yn unig sydd yn gallu gwneud hynny, ond fe'ch gorchmynir chi i edifarhau a chredu a phwyso ar yr Iesu. Mae yn orchymyn, a sylwch hwn, nid eich credu sydd yn eich achub chi, nid eich ffydd sydd yn eich achub chi, Crist sydd yn eich achub chi, ond mae rhaid i chi gredu. Pam? Achos bod Crist wedi'ch gorchymyn chi gredu. Mae rhaid chi gredu. Nid eich cred sydd yn achub, nid eich dagre sydd yn eich achub. Crist sydd yn achub, ond mae rhaid chi cael edifeirwch. Mae rhaid chi brofi edifeirwch. Mae rhaid chi gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond sut mae hwn yn digwydd? Wel, ni'n dweud wrth chi ddod at Grist. Ac wrth ddod at Grist, ni'n gwybod hyn. Os i chi ag unrhyw awydd i ddod at Grist, yna mae hwnna'n arwydd fod yr Ysbryd Glân wedi cychwyn gwaith yno chi. Achos fyddech chi ddim eisiau dod ato. Ond i bai fod wedi cychwyn y gwaith. Os ych chi'n teimlo'n frwnt ac yn eog, ddim yn heiddi dod, yna beth ni'n gallu dweud yw mae'r Ysbryd Glân wedi dechrau gwaith yno chi mynd i agor llygad yr enaid i ddangos i chi eich pechod. Ac felly mae'n helpu chi, mae'n eich tywys chi a chi'n dod o droed y groes. Ac yna chi ddim yn gwybod beth i wneud o droed y groes, dim byd gyda chi, chi wedi dod yn waglaw. Chi wedi dod i sylweddoli na fedrwch chi ddod ar rhestr hir o bethau chi'n wedi gwneud a'ch daioni chi a pethau chi'n falch amdano, achos chi wedi dod i weld trwy waith yr Ysbryd Glân nad yw'n werth dim, nad i chi wedi bod yn ei wneud clod i chi'ch hunan ac i chi'n dod a droed y groes falle yn wan a methu codi'ch golwg i fyny. Ond dyma yw'r gwirth wrth ddod at Grist. Rhyw bryd ar hyd y daith, dwi ddim yn gwybod pryd. A dwi ddim yn gwybod sut. Ac allech chi ddweud, ni ddim yn gwybod pam. Ond rhyw sut wrth i bechadur eog ddod at droed y groes. Mae'r rhodd o ffydd a chibol yn cael ei roed iddo. A rhyw sut mae'r enaid yn gallu pwyso
ar yr hyn mae Christ wedi wneud. Rywsut, mae'r enaid yn dod i ddeall a am fy mea i. Mae wedi dod i ddeall i bu Christ farw ar y groes yn ei lefe. Mae wedi dod i ddeall bod y gwaed yn llifo mwyn i olchi fe'n lan. Mae wedi dod i ddeall bod yr golchiad yn un sydd yn dragwyddol. Mae wedi dod i ddeall bod ei bechod wedi mynd, mae'r baich yn mynd. Dwi ddim yn gwybod le ath y baich. Dwi'r pechadur ddim yn deall hwn. Dwi ddim yn deall sut o'r oeddwn ni'n teimlo mor eog, mor ofnus, ac yn dod yn llusgo, ddim yn gwybod beth i wneud o fe hunan, ond yn sydyn iawn mae'r baich di mynd. A dwi ddim yn deall, ac ni ddim yn gallu egluro. Yr unig beth ni'n gwybod yw hyn, rywsut mae Christ yn pigo y pechadur ac yn ei hoelio fe ar y groes arno hun, ac mae e'n derbyn y gosb, ac yna mae Christ yn rhoi ar y pechadur ei berffeithrwydd ef ac yn ei orchuddio'n llwyr. Nawr mae'n lan trwy waed Christ, mae wedi cael ei orchuddio chyfiawnder Christ, ac nawr yng ngolwg y tad. Mae'r tad wedi bodloni. Mae'n fodlon achos be mae Christ wedi wneud drosto. Mae'n ddirgelwch yn dwi. Ond hyn a wyddom ni o hyn. Lle ni cheir edifeirwch, does dim maddeuant. Os nad oes ymwybyddiaeth o bechod, ni ddim yn dweud faint, be fi na ymwybyddiaeth o bechod a fi na eogrwydd. Mae rhai yn ei brofi fwy nag eraill. Ddim yn sôn am na, be ni'n dweud yw hyn. Lle nad oes arwydd bod chi wedi teimlo'ch pechod, fi dim edifeirwch, ac os does dim edifeirwch, does dim maddeuant. Ac os does dim maddeuant, does dim nefoedd. Mae hwnna'n ddigon clir. Mae Iesu Grist yn eich gorchymyn chi i edifarhau ac i gredu. Am her, mae wedi gorchymyn ni i bregethu edifarhewch a chredwch. Chi falle sydd yn gwrando ac yn neisau rhyw blentyn, rwy'n yn ei arddegau, rwy'n yn ei henaint efallai, ac wedi byw bywyd cyfan, ac rhywsyd yn gwrando ar y neges yma nawr, ac falle bod salwch yn dod ar ei traws nhw, a henaint, ac nhw dal yn pwyso ar ei crefydd, ar ei emynau nhw, ar ei adnodau maen nhw wedi dysgu, ar y ffaith maen nhw'n Beibl ganddyn nhw, ar y silff, a maen nhw'n agor o dro i dro, ac nawr yn gweld hwnna'n werth dim byd, ond nawr chi wedi gweld rheidrwydd marwolaeth Crist drostoch chi, ac yna chi nawr, trwy ras Duw wedi clywed y neges yma, edifarhewch a chredwch, cyn ei fod yn rhy hwyr. Mae dyna'r gorchymyn, a sylwch hwn, mae Iesu Grist wedi talu'r pris, mae wedi gwneud y cyfan yn barod i chi, nid eich crefydd sydd yn eich achub chi, ond Iesu Grist, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Actau 20-21, gan dystio leithi'r Iddewon ac i'r Groegiaid hefyd, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Mae edifarhewch a ffydd a chredu, maen nhw'n mynd llaw yn dydyn nhw. Gai ofyn wrth gloi ble chi arni. A ydych chi trwy ras wedi dod i weld rheidrwydd dioddef Crist yn eich lle. Ac os felly dewch ato. Dewch at droed y groes, syllwch arno, pwyswch arno. Ac wrth ddod, fe fydd na dderbyniad. Mae rhaid bod na, mae gorfod bod. Mae'r addewid trwy'r ysgrythur. Mae'r addewid, os ych chi'n dod at droed y groes yn waglaw. Allwn ni ddweud hyn, fydd neb yn uffern fydd wedi dod at droed y groes yn waglaw. A chyffesu ac edifarhau. Achos fydd rhaid, mae Crist wedi addo maddau. Fydd neb yn gallu dweud, wel, fe ddes i, achos os ych chi'n honni hynny, fydd rhaid i chi gyfadde. Fe fyddwch chi'n cyfadde fe yn rhagwyddoldeb, mae nid ceisio oeddech chi. Mae eisiau rhywbeth arall o chi. Ond pan ych chi'n dod gyda'ch pechod yn pwyso'n drwm ar eogrwydd fel mynyddoedd byd, ar ofn, ar ansicrwydd, ac yna'n dod at Grist, heb ddim byd i gannu eich clod eich hun. Ac yna i Grist ddod ac i gymryd eich pechod, ni fydd yna wrthodiad. Fe fydd yna faddeuant, fe fydd yna olchiad, fe fydd yna popeth, yr holl fendithion sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, fe fydd yna dderbyniad. Am bwysigrwydd yr adnodau, mae'n llenwi ni a chyffro wrth i ni feddwl am ein hodfaon sydd yn dod. Dyma'r neges sy'n rhaid cael ei chyhoeddi. Dwi'n yn gwybod os fydd yn cael ei chyhoeddi mewn lot o lefydd.
na rhyw agweddau ohono fe, ond faint fydd yn deall hwn. Ac fe ddwedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly yr oedd rhaid i Grist ddioddef, a chyfodi o feirw trydydd dydd, a phregethu edifeirwch am y ddeiant pechodau, yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y neges, am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch o Dduw, dy fod yn gallu gweithio yn y celonnau fwyaf tywyll, fwyaf caled, ac yn gweddio fydd yr ysbryd glân ar waith hyd yn oed nawr, ac yn agor llygad y deillion i weld ei hangen, i weld yr arglwydd Iesu Grist, i weld rheidrwydd ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Teir dim plith, i ni gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen.